Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «ألا أخبركم برجالكم من أهل الجنة؟» Дица нужеда бицинища нужер бихьиназул алжаналъул агьлу щал кколелали? Аварагас абулеб буго: «النبي في الجنة». Аварагги алжаналъул вукӀине вуго, цо. «والصديق في الجنة», Абу Бакр асхӀабги алжаналъул вукӀине вуго. «والشهيد في الجنة», шагьидлъун хварав чиги, чӀварав чиги, гьевги алжаналъул вукӀине вуго. «والمولود في الجنة», гьавурав инсан, гьавурав лъимер, 15 сон балугълъизегӀан щвечӀого хварав, гьевги алжаналъул вукӀине вуго. Гьанже гӀенекке нилъ. «ورجل يزور أخاه في ناحية مصر لا يزوره إلا لله عز وجل». Хадусеги вугила чи, бусурбанчи, жинца жиндир диналъул вацасухъе зиярат гьабурав, росдал батаниги, шагьаралъ батаниги, цо рахъалда вугев диналъул вацасухъе зиярат гьабурав, гӀицӀав Аллагьасе гӀоло, гьагъав вокьулев вукӀиналъ жиндие, батӀияб мурадал гъорлъ гьечӀого. Гьевги вукӀине вугила алжаналъул, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам.